Unboxing time. Yeay, seperti story aku di minggu yang lalu, sekarang temenin aku unboxing yuk. Ini adalah tas guys pertama aku. Ada yang udah bisa nebak nggak aku ambil warna apa? Tada, ini dia. Yap, si warna putihnya. Cantik banget kan. Kebetulan aku belum punya tas yang warna putih, jadi aku pilih warna ini. Untuk isinya lumayan bisa muat banyak ya. HP 2, dompet, lip cream, dan masih ada space sedikit. Karena dia warna putih, jadi bisa masuk ke semua warna outfit dan masih elegan banget, cantik. Gimana menurut kalian tas ini?